Uwo munsi mukuru aberanda bose uhimbazwa muri Ekleziya katolika ivi kagera na hani wacu wahimbajwe. Abawuhimbarije kuri katedrale Jina Mundi, Padiri Emmanuel Mugiraneza ari nawe arongoye iyo paruwase yibukije abakristo ko umunsi mukuru aberanda bose wibutsa ko umuntu ataremewe gupfa ko yaremewe ubuzima budahera. Eka uwo munsi w'aberanda ngo wibutsa kandi muri rusangi ko umuntu wese ahamagariwe kuba mweranda naho ashobora kuba ariko araca mu bihe bigoye. Ni wacu nga mu Burundi aberanda bariho, nuno munsi aberanda bariho. Hari abo tuzi bitigiri, hari abo tuzi amazina, hari abo tuzi byaranze ubuzima bwabo, mugo hari nabandi beranda isinzi benshi tutazi bazwi n'Imana kubera ko babayeho by'ukuri mu buzima buhimbara Imana bushingiye ntayo. Ni umunsi mukuru duhimbaza ku mwaka igenekerezo rya mbere ukwezi kwa Munyonyo, tugakengurukira Imana yashatse kudusangiza ubuzima bwayo kubera ko umuntu yaremeye guherana n'urupfu, inyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Ariko bugira kabiri ubweranda turazi ko Imana ariyo nyiranda. Imana ariyo nyiranda, niyo soko ry'ubweranda, ni dutagatifuza rero kuva mu rupfu rwa Yesu Kristo ikatagatifuza no mu masakramentu no mu ijambo rye no munsi, tugakengurukira Imana rero ko ishaka kutugira beza kugira ngo tugume turi abantu babi dutwarwa n'imigenzo mibi, ahubwo Imana ikabana itsinda akabi mu buzima bwacu. Bugira kabiri turakengurukira n'aberanda tukabakeza kubera turazi nyine ubuzima butugora, nyine tuga tuvyuka umugabo bakaba baravyifashemo neza bafashwe n'inyama y'Imana. Uyu munsi tukatubakengurukira rero kandi cyane tuzi ko banadusabira kuri ntera n'igisabisho cabo nakaryo kubijye no kubakengurukira. Ubugira gatatu uyu munsi mukuru aberanda twibutsa umuhamagaro wacu yuko natwebwe Kristo twese Imana turemeye kubaberanda kugira ngo tuzosangire ubuzima nayo, tukaraba rero ko duteje urugendo, tukaraba ibyo turimo, tukaraba kari bizodushikana mu bwami bw'Imana canke ari bidusamaza, tugeze tugasabiranira kugira ngo inyuma y'Imana dufashe gushikira ubwami bwayo. Twamenyeshe ko muri Ekleziya katolika nyene kwigerekezo ya kabiri Munyonyo naho hahimbazwa umunsi wo kwibuka abantu bose bapfuye, kenshi rero bakaba bawuhimbariza mu matongo y'abapfuye.